Sallallahu wasallama ala habibina al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hadratul mukarramin, para habaibul ajilla, zurriyatnya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yang amat kita kasihi dan kita hormati. Lupa pula bagi mereka para pewaris Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilmu yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada umatnya. Mereka lah sebaik-baiknya pewaris setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama, Ustaz Mustafa, Ustaz Muhammad Hanif, Ustaz-Ustaz lain yang hadir pada malam hari ini, mungkin yang tak dapat saya sebutkan satu persatu. Tetapi semoga mereka terus diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ilmu apa yang mereka sampaikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Lupa pula saya ingin ucapkan rasa terima kasih kepada pihak Masjid Luqmanul Hakim dan ashab Maulid Arba'in, kepada pengetua dan lain-lain tangan-tangan yang terlibat di dalam menjayakan majlis pada malam hari ini. Wabil khusus, masjid ini juga tidak akan terlaksana apabila tidak ada orang yang hadir. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana Allah Subhanahu wa taala himpunkan kita pada malam hari ini dengan atas nama kegembiraan di atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dikurniakan kegembiraan dan kebahagiaan sekali lagi berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hari di mana hari yang paling penting bagi umat manusia. Dan hari itu kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan digolongkan dalam puaknya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi Isa alaihi salam, pernah satu ketika beliau mengucapkan doa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, dikekalkan di dalam Al-Qur'an. Di mana Nabi Isa mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ucapan ini adalah wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Nabi Isa mengucapkan wassalamu alayya, dan semoga keselamatan itu tercurahkan kepadaku hari di mana aku dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab seseorang itu ketika dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dituliskan oleh Allah Subhanahu wa taala takdir apa perjalanan hidupnya. Sehingga dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kehidupanku ini menjadi kehidupan yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa yauma amut, dan juga hari di mana aku diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjang umur seseorang, banyak tidak amal soleh seseorang, akhir penutupan yang akan diperhatikan betul oleh Allah Subhanahu wa taala dengan apa dia akhirkan di umur hayat hidup dia. Wa yauma ub'atsu hayya, setelah orang ini diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dibangkitkan sekali lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hari itu tidak kalah penting daripada bermula hidup dan kematian seseorang itu. Hari yang lebih penting daripada itu ketika orang ini dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga beliau pun seorang nabi meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diselamatkan hari itu. Bahkan di dalam riwayat yang lain, Nabi Isa pernah berucap, saya iri betul dengan Nabi Zakaria alaihi salam. Dia tak meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diselamatkan, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang mengkhabarkan salamun alaih, keselamatan atas Nabi Zakaria alaihi salam. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi mengatakan bahwa ucapan beliau ini sayang
Saat itu belum turun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tatkala para nabi meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hanya salam yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, tetapi selawat beriring salam di atas junjungan kita Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemuliaan salawat dan salam ini yang diberikan oleh Nabi diberikan kepada Allah dari Allah Subhanahu Wa Taala, dikurniakan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ternyata tak berhenti di hadapan Nabi SAW, tak berhenti pada diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi sesuai daripada hadis, bagaimana hadis yang diriwayatkan, bahwasanya Abu Hurairah meriwayatkan daripada beberapa sahabat melihat tatkala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam datang. Tatkala itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wajahnya berseri-seri, amat bercahaya. Maka sahabat-sahabat bertanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, nazalu ya Rasulullah, naraka masrura. Ya Rasulullah, kami ini lihat wajahmu ya Rasulullah, betapa bahagia wajahmu, betapa berseri-serinya wajahmu ya Rasulullah. Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa atani Jibril, tadi belum lama Jibril datang kepadaku, kemudian memberikan kabar kepadaku bahwasanya ama yurdika ya Rasulullah, wahai Muhammad, tidakkah ini dapat menjadikanmu dirimu ridha? Dengan apa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ridha? Bahwasanya apabila umatmu berselawat kepadamu, Allah Subhanahu Wa Taala berikan 10 kali ganda atas sesiapa yang berselawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nak cari bagaimana membahagiakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata kuncinya ada pada berselawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala tuliskan rahmat bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam selawatnya. Allah selamatkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, jadikan keselamatan ada pada diri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal beliau umat atau makhluk yang paling mulia di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk yang tak ada lagi perdebatan di antara kita bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah khairu makhlukillah, sebaik-baiknya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Al-Imam Ali karramallahu wajhah diceritakan di dalam satu cerita, satu kisah. Ketika datang seorang Yahudi kepada Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq pertama kali. Kemudian orang ini bertanya kepada Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Abu Bakar, sifli an Muhammad." Ceritakan baraku, sifatkan kepadamu bagaimana itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang kalian klaim bahwa ia adalah utusan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Abu Bakar mengatakan, kamu pergi kepada Umar. Ini bukan bermakna Sayyidina Abu Bakar tak dapat sifati. Sayyidina Abu Bakar adalah orang yang paling dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga orang yang amat mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenal baik bagaimana kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi dengan hikmah, dia ingin menginginkan sebuah hikmah agar orang Yahudi ini paham betul dengan soalan yang dia tanyakan kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dikatakan kau pergi, tanya kepada Umar. Orang ini berjalan dan kemudian menemui Umar. Ternyata ketika di hadapan Sayyidina Umar, orang ini bertanya, sifli an Muhammad. Sifli Muhammad. Sifatkan kepadamu bagaimana itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Umar, kamu pergi cari kepada orang yang namanya Ali bin Abi Thalib. Tanya kepada orang itu, dia akan memberitahu apa jawaban daripada soalanmu kepadaku. Orang Yahudi ini pelik. Dia katakan, orang pertama ini orang-orang dekat. Orang-orang kedua tak mampu sifatkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sifatkan, jelas ceritakan tentang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Abu Bakar pun, Sayyidina Umar pun orang yang fatin. Orang yang cerdik, dia faham betul. Sebelum ini orang telah diutus oleh kamu, datang daripada mana? Saya dari Abu Bakar. Kemudian datang disuruh berjumpa denganmu tentang mencerahkan bagaimana kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikatakan kalau Abu Bakar tak boleh menjelaskan, tentu dia menginginkan hikmah orang ini dihantarkan kepadaku. Lalu kan adakah aku lebih baik daripada Abu Bakar? Dikatakan tak. Kalau begitu saya hantar kamu kepada Ali bin Abi Thalib. Pergi kamu cari siapa Ali bin Abi Thalib itu. Ini berjalan dan kemudian pergi berjumpa mencari seorang yang bernama Ali bin Abi Thalib. Ketika berjumpa dengan Ali bin Abi Thalib, dia bertanya, ya Ali, wahai Ali, sifli, ceritakan kepadaku tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aku telah datang daripada Abu Bakrin wa Umar. Mereka berdua enggan menceritakan bagaimana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu aku disuruh untuk pergi ke hadapan. Sayyidina Ali mengatakan bahwa sebelum kau bertanya tentang Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saya nak balik bertanya kepadamu, sifli dunia.
ceritakan kepadamu bagaimana itu dunia. Apa nikmatnya dunia? Cuman nikmatnya dunia yang kalian hidup di dalamnya. Kan, dunia ini amat hebat. Nikmat mana yang kau nak bincangkan tentang dunia? Boleh kau ceritakan tentang dunia? Dikatakan, Ali, dunia ini amat hebat, sulit saya nak ceritakan kepadamu. Sayyidina Ali tersenyum dan dia katakan, kalau tentang perkara yang di dalam kitab kami dan di dalam kitab kalian pun ada, perkara ini disifatkan dengan mata'un qalil, adalah hamparan impama padang yang sifatnya kenikmatannya amatlah sekejap dan sedikit di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mata'un ghurur, kenikmatan yang gurur, yang yaghur, yang menjadikan seseorang ini tertipu. Seorang ketika melihat dunia dikatakan ghar. Di dalam bahasa Arab dikatakan gharrah adalah apabila seseorang ini melihat sebuah perkara yang cantik, tetapi di sebalik benda itu ada banyak ketidakcantikan di dalam perkara itu, ketidakbaikan. Umpama emas yang disepuh, besi saja disepuh dengan emas. Kalau dia buka dalam-dalam, dia korek dalam-dalam, ternyata hanya emas yang penuh dengan karat. Hanya saja disepuh, dilapisi dengan cat emas sehingga orang berpikir bahwa oh ini adalah emas. Saya kasih bukti. Orang sebelum ketika belum kaya, kerja pagi, siang dan malam. Tak tanya kenapa nak bekerja? Saya nak kaya. Betul tidak? Pagi, siang, malam dia tak kisah. Dia kerja betul-betul, rajin betul-betul. Setelah dia kaya, adakah orang itu berhenti bekerja? Setelah orang itu kaya, adakah orang itu berhenti bekerja? Tak ada. Kata nak kaya. Dah kaya pun tak berhenti bekerja. Sebab ketika dalam kekayaan dikatakan, saya dah tertipu. Semakin kaya, semakin lagi orang dikejar oleh tanggung jawab dan kerakusan dia, tamak dia untuk mencari lebih dan lebih dan lebih sehingga sampai umur hayatnya wal'iyadzubillah dia lupa dengan kewajibannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kekayaan itu bukanlah tujuan. Dunia yang kita sifatkan dengan ketika memilikinya orang itu diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala, mata'un ghurur. Orang ini tertipu dengan kenikmatan yang disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Diam orang ini di hadapan Sayyidina Ali. Kata Sayyidina Ali, kalau kau nak bercerita tentang Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala sang pencipta menyifatkan Nabi SAW di dalam Al-Quran dengan Al-Azim, dengan benda perkara yang begitu agung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada pada level adab yang begitu agung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dunia kau tak mampu ceritakan, padahal perkara itu adalah sebuah perkara yang hina, perkara yang tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kau datang kepadaku simpel mengatakan, ceritakan tentang Nabi. Bagaimana itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa hadza Sayyiduna Ali atau Al-Imam Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Habib Ali Al-Habsyi mengatakan bahwa yagharul badru min husni wajhihi tahayyaratil albabu tahayyara fi wasfi ma'nahu. Cerita tentang wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yagharul badru fi husni wajhihi. Andaikan bulan purnama boleh bercerita, pasti dia iri dengan keindahan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahayyaratil albabu fi husni ma'na. Orang-orang yang pandai bercerita, pening bagaimana menceritakan keindahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di syair yang lain beliau mengatakan wa ala tafannunil wasifina bi wasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Andaikan orang-orang itu dikumpulkan para penyair-penyair yang hebat-hebat, kemudian suruh mereka menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bermula sejak dia lahir, orang penyair ini lahir sehingga ia wafat. Bermula waktu itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hari kiamat, masih banyak perkara yang mereka tak mampu tuliskan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Malam-malam itu, malam-malam Maulid ini orang katakan 40 banyak. 40 itu tak banyak. Kalau bercerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengatakan kenyang tentang cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Saya takut cerita orang tentang selain Nabi Muhammad telah dipenuhi oleh di dalam hati kita. Waliyadzubillah. Orang yang sering mendengar cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam takut-takut orang ini sesuai yang dikatakan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi ketika mengatakan bercerita tentang ayat wa rafa'na laka dzikrak. Sesungguhnya wahai Muhammad kami angkat zikirmu, yaitu namamu,
Cerita-ceritamu kami angkat di atas seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Imam Ar-Razi mengatakan amun fi kulli nubuwah. Setiap cerita para nabi, Nabi Muhammad SAW yang paling utama cerita di antara nabi-nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi SAW belum diciptakan, Allah telah memberitahu bagaimana ahlus sama, orang-orang yang di atas, penghuni di langit, penghuni di bumi, bagaimana kemuliaan akan dijadikan Nabi Muhammad SAW. Sebahagian ulama mengatakan kalau langit itu umpama kerajaan bagi Allah Subhanahu wa taala, maka kaisarnya adalah Nabi Muhammad SAW. Jauh di dalam tasyahud, di dalam tasyahadat, terus diulang-ulang nama Nabi Muhammad SAW. Sampai beliau mengatakan di dalam ayat innal ladzina amanu wa amilus solihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sesungguhnya mereka yang beriman dan beramal-amal yang soleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, akan Allah Subhanahu wa taala jadikan daripada buah imannya, amalnya yang saleh, kecintaan kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang simpel yang tak sayang Nabi Muhammad, takut-takut orang ini tak punya iman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tak suka cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takut confirm orang ini amalnya sedikit di hadapan Allah Subhanahu wa taala atau tak pernah dikira buat baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kata itu Imam Fakhruddin Ar-Razi mengatakan isyarat dari ayat ini akan datang terus masa demi masa demi masa. Orang-orang yang datang setelah kehidupan Nabi SAW, sama ada di kehidupan Nabi atau setelah kehidupan Nabi SAW, sampai hari di mana Allah Subhanahu wa taala tuliskan hari itu adalah hari akhir daripada kehidupan ini. Unasun yastatibuna bi thana'i wa dzikri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manusia-manusia yang lidah mereka itu merasakan lezat ketika bercerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bangga bercerita tentang orang-orang selain Nabi SAW. Menganggap hebat betul. Oh, kalau dah tahu cerita tentang satu profil dua orang yang mungkin tak ada kaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sampai ketika bercerita tentang profil Nabi sallallahu alaihi wasallam kita anggap benda itu adalah benda yang biasa. Waliyadzubillah. Maka umpama majlis ini adalah majlis untuk kesempatan kita untuk membuktikan di hadapan Allah Subhanahu wa taala adalah kita orang yang beriman, kita orang yang menjadikan kita yang suka beramal saleh, agar Allah Subhanahu wa taala jadikan di dalam hati kita kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau dah cinta mudah untuk beramal. Kalau dah cinta mudah untuk mencontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tak kenal akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, tak pernah dengar tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana untuk selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Orang yang benci Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ketika mendengar cerita, melihat kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, hati mereka luluh dengan keakhlakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita yang dah mencerita 1, 2, 3, 10 cerita, masih lebih jauh lagi dari sunnahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam? Berikan contoh. Salah seorang sahabat bernama Thumamah bin Utsal dikatakan. Ini salah seorang sahabat dikatakan yang berasal daripada kota Yamamah. Jaraknya dari Madinah itu kurang lebih 7 hari 7 malam. Orang itu berjalan baru sampai di kota Yamamah. Saat itu Nabi SAW mengutus beberapa sahabat beliau dalam 30 kendaraan. Mereka pergi ke tempat itu. Ketika sampai di tempat itu ternyata ada perlakuan tak baik kepada mereka sehingga terjadi peperangan di antara mereka. Ada 10 orang lebih yang dibunuh oleh sahabat Nabi SAW di tempat itu. Dan kemudian mereka menawan daripada harta rampasan perang. Dan di antara orang-orang yang ditawan oleh mereka ada salah satu pemuka daripada kaum Yamamah, daripada Bani Hanifah yang bernama Thumamah bin Utsal. Seorang pemimpin yang besar. Ditawan oleh sahabat Nabi SAW. Ketika ditawan, mereka bawa orang ini ke hadapan Nabi SAW. Nabi SAW kemudian mengatakan, ini pemimpin besar, bukan orang biasa. Apa diperintahkan Nabi SAW? Ikat orang ini di hadapan masjid. Masjidnya Nabi SAW. Ikat orang itu, tawan orang itu di hadapan masjid. Hari pertama ketika didatangi oleh Nabi SAW, mal khabar ya Thumamah? Apa cerita wahai Thumamah? Kata Thumamah mengatakan kepada Nabi SAW, ya Muhammad, wahai Muhammad, in taqtul dzadam. Kalau kau nak bunuh aku, ketahuilah aku ini adalah makhluk hidup, manusia. Kalau kau bunuh aku punya darah, maknanya ada anak keturunanku yang akan menjadi dendam kepada dirimu, boleh menyebabkan permusuhan antara kita. In tun'im 'ala syakir. Kalau kau nak berikan pembebasan kepadaku, sesungguhnya aku orang yang pandai bersyukur, tahu bagaimana cara membalas budi baik seseorang.
Atau kau menginginkan harta, sebutkan berapa harta kemerdekaanku agar kau boleh lepaskan aku untuk kembali ke kaumku. Nabi SAW tinggalkan orang itu, kemudian Nabi SAW belah pergi meninggalkan orang itu. Hari pertama. Hari kedua datang lagi Nabi SAW bertanya kepada Thumamah, apa cerita wahai Thumamah? Disebutkan lagi perkara yang sama. Kalau kau bunuh, ingat, aku ini manusia, punya keluarga, punya family, punya orang-orang, punya anak-anak buah, orang-orang di rumahku, punya pengikut. Kalau kau berikan aku nikmat, kau lepaskan aku akan balas kebaikanmu. Atau kau berikan aku harga untuk kemerdekaanku, aku akan beli. Berapa upah yang kau berikan? Harga yang kau belikan. Nabi SAW pergi kemudian meninggalkan orang ini. Hari ketiga datang kepada di hadapan Nabi SAW. Dan kemudian Nabi SAW mengatakan, ya Thumamah, apa ceritanya? Katakan masih yang sama. Tawaranku yang hari pertama saya sebutkan kepadamu, itu tawaranku yang pada hari ketiga. Sahabat tengok dia dah tak puas hati dengan perlakuan Thumamah. Apa kata Nabi SAW? Dia panggil salah seorang sahabat dan dikatakan, atliqu Thumamah. Lepaskan sudah Thumamah. Suruh dia pulang. Thumamah hairan. Ini dia ingat dah terjadi antara satu. Mungkin dia dibunuh oleh Nabi SAW. Atau dia dijual sebagai hamba sahaya. Atau dia minta untuk diberikan harga upah atas kemerdekaannya saat itu. Ternyata dilepaskan begitu saja oleh Nabi SAW. Hari ketika setelah itu Thumamah ketika dalam perjalanannya, ternyata Thumamah tak terus pulang ke Yamamah, ke kampungnya. Apa yang dilakukan oleh Thumamah? Dia pergi ke sebuah tempat berdekatan dengan Nabi masjidnya Nabi SAW, dan kemudian orang ini mandi, dia pakai pakaian yang bersih. Dia pergi jumpa Nabi SAW di masjidnya dan dikatakan, wahai Muhammad, saya saat ini berikrar bahwa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hari ketiga orang ini bersyahadat di hadapan Nabi SAW. Dan dikatakan bahwa pada hari pertama ini menjadi syahid. Beliau mengatakan bahwa, wahai Rasulullah, sebelum saat ini, sebelum hari ini, tidak ada satupun nama yang paling aku benci ketika aku dengar melebihi nama Muhammad di dalam hatiku. Tak ada tempat yang ajaran agama yang paling ku benci melebihi ajaran yang dibawa olehmu, yaitu Islam. Tak ada tempat, kota, tempat tinggal yang paling aku benci melainkan tempat yang engkau tempati di dalam itu, yaitu Madinah dan Makkah. Tetapi demi Allah, dikatakan hari ini, bagaimana Nabi SAW menunjukkan akhlak pemaaf bagi seseorang yang berbuat salah. Kemuliaan hati Nabi SAW. Dikatakan, wallahi, nama yang paling aku cintai melebihi apapun adalah nama Muhammad. Agama yang paling aku cintai adalah agama Islam. Dan kotamu ini lebih aku cintai daripada anak dan keluargaku dan familyku yang aku tinggalkan di Yamamah sana. Saya tak pedulikan lagi selain Nabi Muhammad SAW. Ajaibnya orang ini mengatakan usuk perkataan ini pada hari pertama dia beriman di hadapan Nabi SAW. Apa cerita ketika hari kedua, hari ketiga, hari keempat, dan hari sampai dia diwafatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Menjadi contoh. Sepatutnya kita yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW, jangan setengah-setengah mengikuti Nabi SAW. Jangan asik nak ikut apa yang suka dan tak selari dengan maslahat kita tak ikut Nabi SAW. Saja nak ikut kalau apa yang suka dengan senang, sesuai dengan maslahat dan tujuan hajat duniawi kita. Oh, kalau tak sesuai, jangan. Tak apa, masih ada jalan lain. Agama ini bukan ini saja. Boleh pilih ini, pilih ini. Dia mulai cari khilaf, pendapat. Bukan. Udkhulu fis silmi kafah. Kalau nak jadi orang Islam, jangan orang jadi orang setengah. Nanti saat macam ni, besok macam ni. Tak. Jangan orang jadi orang yang konsisten. Ikut Nabi Muhammad SAW, jangan setengah-setengah. 100% kita berikan oleh Nabi SAW. Itu oleh orang-orang yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala keimanan. Majlis pada malam hari ini kita jadikan momen di mana kita memperbaharui keimanan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Iqrar janji kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, mulai dari malam-malam apa yang kita dengarkan dari ajaran-ajaran yang tadi disampaikan Ustaz Muhammad Hanif, juga disampaikan oleh ayahanda Ustaz Mustafa. Bagaimana zikir-zikir yang diperintahkan oleh Nabi SAW, basahi lidah kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada waktu kosong kita selawat kepada Nabi SAW. Selawat itulah yang menggembirakan kita, menggembirakan Nabi Muhammad SAW. Kita nak cari bagaimana satu perkara yang dapat menggembirakan Nabi SAW. Saja, siapa yang nak jemput kegembiraan itu? Siapa yang nak ambil peluang itu untuk gembirakan Nabi SAW?
Ketika Nabi SAW gembira, orang yang menggembirakan Nabi SAW tidak akan pernah diluput oleh kesedihan. Tidak akan pernah didatangi oleh kesedihan. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah Subhanahu wa taala gembirakan kita sebagaimana kita gembira dengan kelahiran Nabi SAW, gembira dalam memperingati Maulid Nabi SAW. Semoga Allah Subhanahu wa taala sudi untuk menggembirakan kita sekali lagi di telaga haudnya Nabi SAW. Allah himpunkan kita, anak-anak keluarga kita, family kita, orang-orang tua kita kelak di surganya Nabi SAW. Semoga berkah pada majlis malam ini Allah Subhanahu wa taala tebarkan majlis berkah pada majlis ini sampai di dalam rumah kita, sampai di dalam akhlak-akhlak kita, tempat kerja kita, tempat berniaga kita, tempat ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la fikum syaqiyyan wa la mahruma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.